Good morning, good afternoon, good evening, good night, whatever time you come across my video. Don't forget to subscribe, like, and share. For those of you that review my video, please try to subscribe, like, and share, and comment in my video, please, so that anytime I post video, I go know wetin una think about the video wey I post. As you do so, as una do so, God Almighty go bless you now. Today, matter wey I bring na about a man wey they call Ogbonna for Canada, wey don go join our Papa God. May his gentle soul rest in peace. They say na 30 years old man identified as Kevin, na Kevin Cat, na him send am go meet Papa God. I go dey put the write up for here. Canada police never talk wetin really happen when they send am go meet Papa God. So now I say make I bring for una say one of una brother don go join Papa God. This guy name na Ogbonna, and him be 41 years old. The person wey send am go meet Papa God na 38 years old man, identified as Kevin Cathy. If I no fit pronounce am well, I no understand. So he don go join Papa God. So na for Canada na this thing for happen. The suspect, I dey talk, the suspect never confess. He never tell police Canada wetin make am send this guy go meet Papa God. Na see say this Europe, this part of this world we dey, this part of this side wey we dey, e no easy. We pray make bad people no see us in Jesus' name, and they no go ever see us. No, as we take come this Europe with our two leg and our two hand, na so we go still take go meet our parents. Our parents no go bury us. Na we go bury our parents in Jesus' name. So now say make I bring for una. And I know say one of una brother, he don go join Papa God. May his gentle soul rest in peace. May God give the parents of this guy the heart to bear this loss. I go dey drop today o. If today na your first day wey you dey see my beautiful channel, make you no forget to subscribe, like. The name of my channel na YouTube, Anambra YouTube Television. As you dey waka kurukere dey pass my own area, make you forget to press that red thing wey dey under, wey dey red like touch light. As you do so, Papa God no go empty your pocket o. Bye bye, till next time wey I go come una way again. And bye bye for now.